þetta ákvæði gildir bara um móðganir gagnvart þjóðhöfðingum erlendra ríka og móðgun gegn fánum erlendra ríkja. Já. Og ég, mín skoðun er nú svo að ef þú ert erlendur þjóðhöfðingi, þá, það, eða bara ef þú ert þjóðhöfðingi yfir höfuð, þá þarftu auðvitað að þola það um þig sé rætt. Og mér finnst að það eigi að vera partur af tjáningafrelsinu og það eigi að vera hægt án þess að þín bíði alltaf 6 ára fangelsisdómur, eins og hægt er samkvæmt þessu ákvæði. Já.